Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah. Pemirsa sekalian yang semoga dirahmati oleh Allah SWT dimanapun berada, yang mengikuti channel Fitrul Malik Official ini dimanapun berada. Pada kultum kali ini kita akan mencoba menyampaikan sedikit tentang sifat-sifat Rasulullah SAW yang digambarkan dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Banyak sekali ayat dan hadis-hadis Rasulullah yang berkenaan dengan akhlak ini. Akhlak Rasulullah atau sifat Rasulullah SAW. Akhlak secara bahasa berarti berasal dari kata khuluq, artinya perilaku dan tabiat manusia sejak lahir. Itu secara bahasa. Jadi perilaku atau tabiat manusia sejak lahir itu akhlak secara bahasa. Adapun secara istilah, menurut Imam Ibn Taymiyah dalam kitab An-Nadhariyah Al-Khuluqiyah berkaitan, beliau mengatakan bahwasanya akhlak ini berkaitan dengan konsep iman dan dianjurkan untuk selalu berbuat baik lagi terpuji, sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi akhlak ini berkaitan dengan iman, ada hubungannya dengan iman manusia. Kita lihat akhlak Rasulullah SAW menurut Al-Quranul Karim terdapat dalam surah Al-Qalam ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar berakhlak yang baik atau mulia. Kemudian kita lihat akhlak Rasulullah SAW menurut hadis-hadis Rasulullah SAW. Yang pertama, beliau itu adalah berakhlak baik. Rasulullah SAW adalah manusia yang paling baik akhlaknya. Istrinya Aisyah pernah berkata, tidak ada seorang pun yang akhlaknya lebih baik daripada Rasulullah SAW. Setiap kali seorang sahabat atau istrinya memanggil beliau, pasti beliau menjawab dengan kata labbaik, kupenuhi panggilanmu. Anas bin Malik, membantu Rasulullah SAW, pernah berkata, aku telah melayani Rasulullah selama bertahun-tahun. Beliau sama sekali tidak pernah mencelaku, tidak pernah memukulku, tidak pernah menghardikku, menyuruhku dengan sesuatu perintah. Dan beliau tidak pernah cemberut di hadapanku. Apabila beliau menyuruhku untuk sesuatu perintah, namun aku lamban dalam melaksanakannya, maka beliau tidak mencaciku atas kelambananku, kata Anas bin Malik. Bahkan jika salah seorang anggota keluarganya mencelaku beliau ketika aku bersalah, beliau berkata, biarkanlah dia. Jika sesuatu telah ditakdirkan, niscaya akan terjadi. Jadi beliau itu adalah orang berakhlak baik, tidak pernah mencela istri beliau, bahkan pembantu beliau pun tidak pernah dicela banyak. Walaupun mungkin pernah terlambat atau melakukan kesalahan, beliau tidak marah. Inilah contoh yang pertama dari sifat Rasulullah SAW. Kemudian yang kedua, ramah, suka mengalah dan menahan amarah. Rasulullah sama sekali belum pernah memukulkan tangannya kepada seorang pun dari pelayannya, dan belum pernah memukul seorang pun dari istri beliau, dan belum pernah memukul tangannya kepada sesuatu kecuali bila di jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis dari Aisyah, Rasulullah SAW sama sekali tidak pernah memukul seorang wanita dan tidak pernah memukul seorang pelayan. Beliau juga sama sekali tidak pernah memukul sesuatu dengan tangan beliau kecuali ketika sedang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Beliau pun tidak membalas jika dirinya disakiti orang, kecuali jika kesucian Allah dilanggar, maka beliau membalasnya. Jadi beliau itu tidak pernah marah. Marah beliau itu kecuali ketika agama Allah telah dicela atau agama dicela, maka Rasulullah SAW marah. Tapi kalau beliau disakiti orang, beliau tidak marah, tidak membalas, beliau memaafkannya. Inilah sifat yang kedua dari Rasulullah. Yang ketiga, jujur. Nabi Muhammad SAW memiliki sifat siddiq, artinya jujur. Kejujuran beliau diasah sejak kecil, saat di mana dirinya ikut berdagang bersama pamannya Abu Talib. Kejujuran adalah salah satu bukti keimanan seseorang, serta akan mengantarkan hidup menuju ketenangan. Sebagaimana sabda Nabi dalam hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi, Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Thalib meriwayatkan, aku menghafal sabda Nabi SAW, tinggalkanlah apa yang
yang kamu ragukan kepada apa yang tidak yang meragukanmu. Hadis riwayat At-Tirmizi. Sesungguhnya kejujuran lebih menenangkan jiwa dan sedangkan kedustaan menggelisahkannya. Jadi kejujuran beliau itu sudah diasah semenjak kecil. Bahkan beliau digelarkan Al-Amin semenjak kecil oleh orang-orang Quraisy. Yang keempat, lemah lembut terhadap umatnya. Diriwayatkan dalam sebuah hadis, Rasulullah pernah mendengar suara tangis bayi sewaktu mengimami solat. Akhirnya beliau membaca surat yang pendek dan ringan. Jadi ketika solat beliau mendengar suara anak kecil, maka beliau memendekkan bacaan surat pendeknya atau ayat-ayatnya. Malik bin Huwairis bercerita, Rasulullah SAW adalah orang yang sangat penyayang dan lemah lembut. Kami pernah tinggal bersama beliau 20 hari dan beliau mengira bahwa kami sudah rindu kepada keluarga kami. Maka beliau bertanya kepada kami tentang keluarga yang kami tinggalkan lalu bersabda, pulanglah kalian kepada keluarga masing-masing dan tinggallah bersama mereka. Hadis riwayat Bukhari, Muslim dan Ayyub. Subhanallahal azim. Begitulah sifat lemah lembutnya Rasulullah kepada umatnya kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kelima, murah senyum dan selalu berkata baik. Rasulullah SAW adalah sosok yang murah senyum dan ceria. Beliau juga selalu mengeluarkan perkataan yang baik. Dalam sebuah hadis disebutkan bahwa perkataan yang baik akan menaikkan derajat di surga. Rasulullah SAW bersabda, dan yang termasuk mengangkat derajat adalah perkataan yang baik, menyebarkan salam dan memberikan makan salat malam saat manusia dalam keadaan tidur. Hadis riwayat Ahmad disahihkan oleh Syekh Albani rahimahullah dalam kitab Sahihul Jami'. Jadi dalam kultum ini ada beberapa sifat Rasulullah SAW. Dalam hadis yang pertama berakhlak baik, yang kedua ramah, suka mengalah dan menahan amarah, yang ketiga jujur, yang keempat lemah lembut terhadap umatnya, dan yang kelima murah senyum dan selalu berkata baik. Inilah yang harus kita teladani. Karena tadi akhlak tadi adalah konsep iman yang ada konsekuensinya kita mencontoh Rasulullah SAW. Maka daripada itu, karena Rasulullah adalah, kata Allah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah SAW itu ada suri tauladan yang baik. Maka tugas kita adalah mencontoh sifat Rasulullah SAW tersebut. Mudah-mudahan kultum ini bermanfaat. Apalagi, jadi kita bukan sekedar merayakan Maulid Nabi, tapi kita mencontoh Rasulullah SAW dalam kehidupan kita setiap harinya, bukan di momen-momen setiap tahunnya. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, jangan lupa senantiasa dukung channel Fitrul Malik dengan subscribe, like dan komen. Itu Fitrul Malik Official, channel dakwah dan pendidikan.